Ku mi tin ku wak e aña 2021 aki kompará ku 2022, lastimamente e corona ta in the picture ketu bai, e pèrdèmentu di trabou ta mesun kos, e werkdruk si ta birando hopi haltu pa e hendenan, pasobra kasi tur kaminda e personal a wòrdu gehalveerd. Ta nifiká ku esnan ku keda ta trahando mas masha duru, kaminda ku bo ta haña un werkdruk haltu. Anto kiko ta e konsekuensia ku bo ta ripará si kompará ku aña 2020, ku e aña ki ta hopi haltu, ta e manera nos ta yam'é e psychologische uitval, ke mende e problemanan psikológiko, mental ta kresiendo demasiado. I mi ta komprendé tambe dikon, pasobra nos tin hopi problema awor aki di e parti privá, ya, den nos bida privá, anto ta bini aserka ku nos tin problema tambe ku e inseguridat ku ta kresiendo ketu bai, pasobra no tin solushon ainda pa hendenan ku ta pèrdando trabou òf hendenan ku tin ku baha nan salaris, etcetera. Esei no tin solushon. Loke ku a krese masha masha hopi e aña aki tambe op de werkvloer ta ku hopi hende ta sinta ku problemanan finansiero. Paso hopi hende ku nan a stòp sierto kosnan òf nan a baha for di nan salaris, no ta saliendo for di nan debenan ku nan normaliter lo a sali for di dje. Ku bo ta bai haña hopi problema ku loan sharks, hopi problema ku bankonan, hopi problema ku kasnan. Ke mendi e problema sosial, emoshonal, psikológiko e ta na su top awor aki. Anto, lastimamente mi ta bolbe bisa, mi ta keda bisa, mi no ta mirando niun maneho struktural dor di nos gobièrnu pa nos por vang op e tipo di problemanan aki.